Nono para mung tamo? Chini o para ni bumung khe Narayan Khamar para, Purbota Agartala. Motom bahai rok bomtwi rok nwng gan rok nono rwchap hwnwi khnao. Mane chini dophani gan rok hoito ba nije kunu ayang jadu college o man hwnwi khnao nono. Omo soijo kubui de khe sakani khoktwi khe khnamo. Jadu college o tang rwchap mane chini adhunik rok khang rwchabo ta. Tei kotom gan rok tang swi o rwchabo. Tei mane no bui hai state rogo rwchapnai borok biya. Nok rok hai rwchabo, khe kaisa gan rwchapnai, studio rwchapnai kaisa YouTube dajak tongo gan. Nini mung khe tamo da? Ani mung khe Ranjit Debbarma. Nwng tabuk gan rwchapnai khna, man hwnwi swngo, omo khe tamo gan? Omo khe to ang Bubagra ni hwnwi kaisa rwchabo. Omo ba sada sa, sada sa, to khang rwchabwi lukurokno khwnadi nai muchung ta. Tamo man na? Koktang bo sao, tini ang koktang kaisa sawi tini video khainani tongmani. Ai koktang ni bumung khe rang. Rang, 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 je jaga thana bo rang. Rang tongkha si babu, rang no je jaga thangkhai ma bu ma kabu. Je borok ni yago rang puisa tongo, bini je jaga thangbo bini dam tongo. Je borok ni yago rang puisa kwrwi, bini je jaga thangbo bini dam kwrwi. Je borokni yago rang puisa tongo, jaga tongo, gari tongo, nok kaham tongo, bono khe hwno gwnang. Je borokni yago rang puisa kwrwi, gari kwrwi, jaga kwrwi, nok kaham kwrwi, bono khe hwno kwrwi. Hai phano o duniyani joto borokno bwkha uansuk tini le kebini bigra kwrwi. Yago rang puisa tongkhai mokol kana phano mokol nukjak hai. Yago rang puisa kwrwi hwnkhe mokol nuk phano mokol kana hai. Sabo swlang o rangno boba nangkha aswk bebak jagano. Rang hwnmani kisani kokya, rang kwrwi khe kunu mungsa jaga bo chukya. Rang, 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 jotono hamjago rang. Bono kok thang le ningke mwthani ta swrwng kha, omo no nini sak sak no. Ang sak sak no ang omo swrwng. Keboni chubachu kwrwi, keboni samani kwrwi, keboni kok thaisa borok kwrwi. Ang nijing obo swi ba uansuk. Hingke omoni bade nwng tamo rok rwchap kha, gan rok gan rok rwchabo, gan khe tabuk kaisa khe ang Bubagrani hino kaisa gan rwchapmani tola tongo. Tamo gan obo kisa gan khe rwchapwi khnai mano khe, bomtwi kha. Gan khe tongo hai. Rangchak chini Tripura ha, chwng achaima chini o ha. Harung mura Tripura, buini sai naithok bara. Chini mathaino tubui phaikha, khachuksa Bubagra. Bubagra ba ayuk balok thung, Tripura hani joto lukurok hamari manja situng. Bubagra motha khamani, motha ta kuruk situng. Jesa party phano khaidi, Bubagra kebono hamya saya. Chwngno thumwi motha khamani, tamo tong aswk Bubagrani chaya. Jomita Debbarma hiya, machaya manwiya khwnai chi maya, aswk Bubagrani maya. Bubagra le kabu, rajnukuni bagwi, baksa borok le bwkha mwnwio montri wngna bagwi. Hai tong kana? Hingke nwng omoni bade nwng kuno omoni gan rok rwchapma rok tongo, program togram rok wngkha nwng rwchap rok jana khe. Rwchapwi tongnai muchungo, rwchapna phano suijar maya, kaisa kusu borok no ang o hai short film rok khainai muchungo ang. Tei chwng sinijak borok kwrwi. Koto koyek jona borok no ang kaisa kusu sinai nung ang swngkha. Puila phuru koto sao, "Ei ang tongmani ta wanadi, ta wanadi," mane khe phano chubachu khaini kwrwi ta. Abono nini hoito no ang Dongo TV media ni hoito ang kaisa Tripura rajyoni joto short film khai tongnai director rokno ang boni yagroni yakung siromo. Borok jodi Bubagra hai maya nang tongkhai, kaisa ani muchungmano awsopron khlainani borokno ang koijao. Mane ang tamo acting khlaiman, ang tamo dialogue riman, joto Tripura rajyoni joto director, short film khai tongnairokno ang borokni malaini muchungo kisa ano sujuk rinai thing, ani acting no nainai thing, jodi acting no chajak khe ang muchungma bai khe phunukya ble. Boni je muchung tei director rokni je nojor, borok hai khlai di khe hai khlai mankha ang sujuk mani maya ba. Suda ang muchung mani si maya. Tangkhe ang director bai kisa malai nainai muchung. Tom bobotwi nang. Kaisa ani sobse muchung mani ang Johnny Liver part, Asarani part, obo hai khainai muchung.